tan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan ame nyobalu tak balik suasa pun kuni yang inyo tak jadi nan ame nyobalu tak balik suasa pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alam tentu abia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pernah yang badayo jika udah lamo siang berganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi mengikat hati. Rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pernah yang badayo jika udah lamo siang berganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi